Televidentenan, esaki ta un mesa rondo extraordinario. Manera televidentenan por a ripara, nos ta den un ciclo di papia riba tur e relacion cu nos tin cu Hulanda, pero tambe parti di presupuesto, parti parti financiero, y den esaki nos a bin henter e ciclo di papia cu tur eigenlijk instancia cu nos por a pensa cu por a contribui pa duna mas informacion cu ta posibel na nos ciudadanonan y den e caso aki, logicamente nos televidentenan. Awe nos sa cu nos ta. E rason pakiko nos ta para awe dilanti un mesa rondó spesial ta pa motibu ku nos ta den un situashon praktikamente di krisis ku Hulanda. E situashon praktikamente nos por bisa empeorá den e último dianan i awe nos ta spera di por duna un ilustrashon kiko ta lokual ta pasando patras di kortina, kiko kondusí na esaki i kiko nos posishon ta. Pa mi awe ta un plaser di tin dos persona mi ta kere ku hopi importante den e programa aki, ya ku nan ta hesnan ku bo bisa ta protagonista òf ta para hopi serka di e kandela ku nos ta den aki. I mi lo ta kere kuminsá pa introdusí nos minister di Infrastruktura, Nashonalisashon, etcetera, etcetera, Benny Seevinger, ken nos desea bonochi den e programa aki. I nos minister Finansas kende ta di un status saliente ku ta Juan Eroskin. Manera mi ta bisa Juancho, nos ta den un situashon kompliká, nos ta un situashon ku nos lo no ke ta den djele. Benny, bo mes diferente bia ku bo relashon ku Hulanda por ta ta bai un tiki mas periodo mas atras ainda komo minister i bo sa ku nos ta den un situashon eigentlik kompliká. Mi sa kua di boso ta keda splika kiko a kondusí ku nos ta n'e situashon aki. Oh, Tom, masha danki. Kolega Eroskin, Patrick, danki pa e oportunidat. Kada bes ku nos hay oportunidat pa duna informashon na nos pueblo, naturalmente nos tin ku hasi uso di dje. Mi ta kere ku e situashon kaminda nos ta den no ta un situashon ku a bini djawo. Tin un parti ku tin di aber ku nos outonomia i e otro parti tin di aber ku nos finansas públiko. I e dos kosnan ei sierto momento awor aki nan ta hinká den otro. Pa mi bai ariba e parti di nos outonomia en breve, ta asina ku esaki ta un kos ku a bin di tempu ku nos pais a eksistí. Di e tempu di Shon A. Henny, señor Betico Croes, ku a lucha pa nos haya nos outonomia. Nos a bringa duru pa yega te kaminda nos ta pa nos tin e status outónomo den Reino. I básikamente, kiko ta status outónomo? Status outónomo ta nifiká ku abo komo pais ta disidí ariba asuntunan lokal di bo. Entre otro, kuantu skol nos ta bai traha, si nos ta bai duna reparatietoeslag, si nos ta duna nos nos ambtenarnan indexering, si nos ta bai traha un hospital nobo, si nos ta bai invertí den infrastruktura. Esei ta bo outonomia. Nos ta den Reino pa e otro partinan ku bo no tin outonomia riba dje, por ehèmpel relashonnan eksterior, defensa, esenan bo no tin outonomia riba dje, p'esei bo ta den Reino. Pero loke ta nos status aparte ta bo budgetrecht. Den bo budget bo ta disidí kiko bo ta bai hasi komo pais. I esnan bo ta bisa, ok, ami komo gobièrnu ta bai invertí mas den enseñansa òf den seguridat òf mi ta bai invertí den infrastruktura. Esei ta nos outonomia. I esei ta loke awor akinan ta na peliger. I nos tin ku bisa e flat manera ku e ta. I esaki si bo wak kon el a bin yega akinan ta dia tin tin. Mi ta kòrda ku tabata tin diskushonnan na Hulanda, nos a bai rondetafelconferentie i na rondetafelconferentie nos a kontribuí pa pais Kòrsou i Sint Maarten bira un pais i den esei nos a pone, mirando ku ta bai tin mas pais den Reino, nos a pone un kondishon komo pais Aruba pa nos por bai voor pa Kòrsou i Sint Maarten bira pais ku nos kier mira un konstitushon òf mira un instansia ariba Reino ku por duna un veredikto ora ku tin un diskushon ariba statüt. Interpretashon di un artíkulo òf Aruba ta bisa ta asina aki, Sint Maarten ta bisa ta asina aki, Hulanda ta bisa asina aki, un hende, un hues imparsial, un órgano por bisa tende, saki. ta e interpretashon di e artíkulo ei. Te na e momentonan aki ta Hulanda semper a disidí riba esei ora tin un konflikto. Te na e momentonan aki e statuut ta bisa bo tin ku bai na e regering di Reino. Ke men praktikamente Hulanda tur e ministernan ta nan ta den e regering di Reino. Ke men loke nan bisa ni kuantu bo bai den apèl, kuantu bo protestá, uiteindelijk nan mes tin ku disidí. Enton esei nunka por ta bon i esei nan a bai di akuerdo kunele den Konseho di Reino, den Parlamento Tweede Kamer a pasa un moshon pa bini ku e geschillenregeling aki i te awe nan no ke implement'é pasobra nan ta sinti ku si esei bin nan ta pèrdè parti di e poder ku nan kier. Awor, na e momento ei ku a disidí ku Kòrsou i Sint Maarten ta haña status di pais, nan a bini tambe ku un Rijkswet ku yama CFT, ta e Commissie Financiële Toezicht, unda ku praktikamente nan ta haña status aparte pero bou di supervishon. Anto Kòrsou ku Sint Maarten a bai di akuerdo pasobra ku nan a haya, esei nan a dile tambe, nan debe nan paga. Kuatro biyon Hulanda a paga pa haya e CFT. I mi ta kòrda despues ku e paisnan nobo a bira, nos tabata bai Hulanda hopi i kada bes e pregunta tabata ta na nos minister president di kon bo no ta tuma CFT. I kada bes minister president a bisa nan tende, nos no ta interesá den duna nos outonomia. Nos ta bringa duru p'e, nos ta disidí loke ta pasa riba e pais aki, nos ta esun ku ta mira unda direkshon nos ta bai, nos no ta interesá den un CFT, nos no ta interesá den un financiële toezicht. Naturalmente, nos lo ke samenwerking, nos ke pa bosnan bin wak kon nos ta hasiendo nos finansa, yuda nos si ta nesesario, pero no ku CFT ta bin disidí. Den momento, meneer ke ta awor akinan, si gobièrnu di Kòrsou òf Sint Maarten entregá un presupuesto i e presupuesto aki no ta kumpli ku e reglanan ku CFT a pone, nan ta vernietig'é. Ke men Staten praktikamente di Sint Maarten ku Kòrsou praktikamente no tin nada di bisa pasobra ku ta CFT ta esun ku ta disidí. Anto esei hamas nos lo por aseptá I esaki ta aki e na Aruba. forma pa Hulanda ehersé kontrol riba nos e teritorionan karibense. Esei ta básikamente loke e forma kon nan ku nan ke implementá pa tin un kontrol i nan ta bisa ya nos ta hinkele atraves di bo financiële kader, laga nos pone asina den den kuadro di finansa, pero kuadro di finansa signifiká bo outonomia, ta e kos ku bo tin komo parlamento pa disidí ki direkshon bo ta bai, kuantu plaka bo ta gasta den enseñansa, den infrastruktura, kimen si bo geef esei praktikamente bo a geef bo outonomia, bo a geef bo status aparte i esei nunka nos no por permití esei komo pais. Dus einan tin un diskushon i Hulanda ta sinti den momentonan aki ku nan tin Kòrsou bou kontrol, Sint Maarten bou kontrol i awor ta e momento ku nan por pone e preshon ariba Aruba i nos ta para duro ku nos no ta bai aseptá esaki. I dikon awor eigenlijk esaki bini riba mesa? Lokual mi ta totalmente di akuerdo ku lokual kolega Benny a bisa padilanti i obviamente ami ta den e bo a bisa mas den diskushon ku Hulanda i atrobe for di ora mi a bai bishita na Hulanda na mart i kuminta aprel i tambe prome ku esei ora e sekretaris general van Zwolle bin Aruba esei lokual nan agenda ta CFT i nos a bisa nan i ami a bisa nan tambe bou di ningun sirkunstansia nos ta bai di akuerdo ku CFT. Nos ta un pais outónomo, nos ta manehá nos finansas públiko, nos ta tuma e desishonnan ku ta nesesario pa nos finansas públiko ta na òrdu. Nos a wak ku Standard and Poor's a bin i bisa tene si bo sigui den e direkshon aki nos ta asta bai mehorá bo rating den futuro. I nos CFT a bin, i esei mi ta kere ta importante, so nos a nos a diskutí esaki tambe na Hulanda. CFT a bin despues ku a bin un referèndum na Kòrsou i Sint Maarten, pueblo den su totalidat a sostené e e consensus Rijkswet aki. E parlamento di Kòrsou i di Sint Maarten a bai di akuerdo kuné ku dos tersera parte. Hulanda a paga henter e debe di Kòrsou i Sint Maarten of di Antillas i nan ta haña 2% di interes riba préstamo. Ke men tur esaki pa despues yega na un College Financieel Toezicht ku atrobe konsientemente na Kòrsou i Sint Maarten bisa tene ami ta bai di akuerdo ku esaki, mi ta entregá parti di mi outonomia. Pero mi ta haña algo bek y mi pueblo democraticamente a scoge pa esaki. Pero na Aruba basicamente nan ta gewoon bisa no, nos ta dicidi pa bo cu mester bin cu CFT y nos no ta duna bo ningun opcion. Y atrobe e la culmina prome nan a cuminsa bisa tene bo sa si bo bin cu ne nos ta na bo 2%. Nos a bisa nan bo sa kico, Aruba ta un pais cu autonomia y cu nos mes ta tuma nos decisionnan ta algo sagrado y si esey ta significa cu nos ta paga 6% en vez di 2%, nos ta paga 6%. Dus danki, pero nos no kier. Y prome ta dus algo positivo, mi ta tin un gesprek cu Age Bakker na Hulanda y el a bin bende full e CFT, no, tremendo, nos ta inversionnan, etcetera, nos ta financia na 2%. Atrobe, ora nos a bisa nan no, anto ora e no a bira algo voluntario mas, e ora nan a bin impone. Y ja, esey ta atrobe na agenda, nos no ta di acuerdo cune y ja, e ta culmina awor aki cu un situacion unda cu manera mi a bisa den mi conferencia di prensa djadomingo, nan tin nos pais secuestra. Gobernador ta facilitando e proceso aki di parti di Hulanda. E no ta algo personal contra gobernador. Sin embargo, bo tin un Hulanda cu ta atrobe abusando di su poder y un gobernador cu ta facilita y werk mee. Pasobra gobernador tin dos opcion y expertonan constitucional a confirme. Gobernador ta of firma e presupuesto of gobernador ta manda e presupuesto cu e parlamento di Aruba, cu e pueblo a caba di elegi par di luna pasa, a vota p'e, of e ta manda e ori pa Rijksministerraad pa destrui. Si e cana e caminda ey, pasobra e statuut ta permiti esey, e ori bo por bay dilanti un corte, Raad van State, no ta e instancia independiente cu nos bay di acuerdo cune, pero toch tin un cierto toets y cu e ori un otro hende ta bisa tene, Hulanda, ki bo ta haciendo? Bo no por haci esaki. Y atrobe nos awor aki secuestra pasobra no tin un, no tin ni un ni e otro. Y atrobe nos ta lamenta esey pasobra atrobe e manera cu colega Zievinger ta bisa, e budgetrecht ta e derecho fundamental di un pais pa tuma decision riba su direccion, e vision, ki direccion bo ke maneha. Y esey ta locual basicamente nan ta kitando fi nos. Pero, nan kier kita fi nos. Awor hecho cu bo no ta logrando, por ehempel, pa cera un presupuesto aña den aña afo, y nos papiando di e gobierno aki, stempel aki, nos papiando un stempel cu ta bay hopi tempo atras, y cu ta conduci constantemente cu un debe nacional cu ta creciendo, creciendo. Ki rol esey ta hunga? Esey lo tin impacto cu e conduci esaki? Mi ta kere cu por tin un preocupacion pa nos finanzas publico. Y, pero un cos ta nan preocupacion, un cos ta nos preocupacion. Nos tambe ta preocupa cu nos finanzas publico y p'esey nos a tuma decision pa sanea finanzas publico y ken ta evalua esaki ta e agencia internacional, Standard Poor's, Fitch Ratings, IMF, y despues bo tin un instancia financiero internacional cu ta bisa, bo no ta dispuesto of nos no ta dispuesto di haci un prestamo na e pais aki. Y esey ta cualkier pais na mundo tambe tin e proceso aki. Esey ta democracia, esey ta autonomia. Y nos atrobe e direccion cu nos ta canando, ta carga aprobacion di instancia financiero. Berdad, den ultimo añanan, nos debe a crece, acelera. Esey ta un decision consciente di gobierno riba e situacion di crisis cu nos pais a drenta na 2009, cu e crisis financiero mundial, cu cierre di refineria, pero gobierno aki no ta irresponsabel. Gobierno a bisa, esaki ta 4 aña y otro 4 aña, nos enfoke tambe ta finanzas publico, sanea e finanzas publico. Y nos ta haciendo esey atrobe dia y nochi, coleganan tur ta tambe tur ta busca e forma pa asina nos balansa nos presupuesto, pa nos sigui maneha nos finanzas publico di forma cu e mester maneha. Pero trobe, esey ta un asunto di Aruba. Como pais, bo tin cu tuma decision, bo ta consulta cu gremio, tin bo critica.